ni imang no muk thang chunam na hangke horni muk direi kemana nangnai achuk ni no bar nangna ni nangnai bukhawo poito chana ni nangnai o samung no khaina thangtini anu kebo nargui manglak tini hingke ang hano hai ani boy kaisa to khaimani tongo boy mo 2019 and 20 ni boy mo ang ageo paimani tini tewaisa boy no khuluk pika tikisa sak nai nai gena hananya bahira ora kubuma syllabus tongo Tripurani sombonde ora ja kubuma tongo ta poriwi mano yang tini gisa boy no khuluk nai nai boy nai jega balok soka pora oro exam paimani pore boy kisa pan nai jega Tripurani bagai kaham ke saimana ningko o book belai no kaham o jaga kubuma details rijak tongo yang bo tebo tongo kubuma tongo ro rijak ke ang tini importance dates ni hoite ang suru khane mane bo dino bo de to bo mo hai din palijak abuno te je kono exam o mo hai important date mane mas ma phayu ke om belai ke nang kong mane ang omo basic kisa mane ta mane mutu bogo ta hani baga ang tini omon simi chengnai tongo pura 12 months ni no date and date rijak tongo day by end date rijak tongo aboni bagui nagina ta busuk jora bang thangai mano sia mane busuk continue khai mano pori mano saimia hai pano try khainai jesuk jora mansa kisa sak naine ni bagui tangai ke haino tongma bai jora haino lai thang ka abon bagui tewisang porna ni chengpena hini one chok tongo buskango je mane kata job rok khai ke tesa apply khaine ni mane jora kahamang kangke naine ta ke tinin bagai asuk no